Evet. Yine geldim. Ben. Ozan Kurtbay. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Astroloji, veri dataları ve tarot kanalına. Aynen. Arkadaşlar bugün Ay Koç burcuna giriş yaptı. Bir spontane ateş etkisi matematiksel olarak artı ve ilk olarak Satürn gezegeni ile kavuşum yapacak. Yani iş dünyası, kemik yapı, otoriteler ve resmi kurumlar. Bunlarla ilgili bir süreç yaşayacağız. Bunu nasıl değerlendireceğimiz tamamen size kalmış olan bir şey. Güneş İkizler Burcu'nda matematiksel olarak artı. Sosyal olmayı, canlılığı, sosyal medyayı temsil ediyor. Aynı zamanda matematiği, algoritmaları ve geometrik şeyleri temsil ediyor. Aynı zamanda aşırı dedikoduyu, keskin olan her şeyi temsil ediyor. Bıçaktır, şudur, budur, yaralanmalar. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Her duyduğunuza bu 2 günde atlamamakta fayda var. Atlamayın abi her duyduğunuza. Çünkü sosyal medya tamamen asparagas üstüne kurulu. Ve illüzyondur. Sinirinize hakim olamazsınız. Saldırırsınız. Farkında olmadan yaralanmalar olur. O sebepten dolayı dikkat etmekte tamamen fayda var abi. Orada yapacak hiçbir şey yok. İlaveten hazır Ay Koç burcundayken Koç burcu olanlar, Güneş burcu ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar, sizin en uygun yapabileceğiniz meslekler ateş ile ilgili, ateşli silahlar, ateşin kullanıldığı her yer, her alan, aksiyon alabileceğiniz her alan, liderlik yapabileceğiniz her alan ve tuttuğunuzu koparabileceğiniz her alan da sizin başarılı olmama ihtimaliniz matematiksel olarak 0. Yani Güneş burcunuz Koçtur, yükselen Toprak'tır. Bu da çekingen davrandığınız manasına gelir. Garantici davrandığınız manasına gelir. Ama Güneş Koç, orada tamamen mantık dışı çekingen davranmak. Yardırıp alıp geleceksin, bitti. Yükselenin mi Koç? Fazla bodoslama gidersin. Fazla aksiyondur. Senin en ufak bir hareketin etrafındaki insanlar aşırı aksiyon olarak algılanır. Çünkü yükselenin Koç. Şimdi aşırı savaşçı bir ruh. Koç burcu aşırı savaşçı bir ruh. Hatta yıkıp geçici bir burç. Bununla ilgili her türlü alanda başarı matematiksel olarak kaçınılmaz. Bunu nasıl yapacağını sana Satürn gezegeni, natal haritandaki Satürn gezegeni söyleyecek. Sen bu yıkıcı lider gücünü, aksiyon alan gücünü Satürn'ün nerede? Sallıyorum. Satürn'ün nerede? Boğa burcunda. Para üstünden şey yapacaksın. Boğa eşittir topraksal değer, gayrimenkuller ve betonun ve değerin toprağın ve değerin girdiği her yerde liderlik yapıp bunu maddeye, değere dönüştürüp inşa edebilirsin. Tamamen salladım ben bunu şu anda. Satürn Boğa burcundaysa bu şekilde hareket eder. Güneş Koç'taysa. Kendinizi keşfedin abi. Kendi yeteneklerinizi keşfedin. Zaten içgüdüsel olarak oraya gidiyorsunuzdur. Birçok kişi bunun farkında ama kullanamıyor. Çünkü neden? Geçtiğimiz süreç zarfı boyunca, 20 senelik süreç zarfı boyunca Plüton Oğlak burcundaydı. Eski otoriteler inşa etti. Ve baskıcı otoriteler inşa etti. Bu günümüzde insanların baskı altında aşırı kaldığı ve bilinçaltının artık yıprandığı, nasılsa hiç boşuna uğraşmayayım zaten olmayacak kafası yarattı. Yani bile bile kendi özgürlüklerini bıraktılar insanlar. Zaten olmayacak. 20 senedir uğraşıyorum. Yok, olmuyor. O zaman niye uğraşayım ben bir daha?
Abi sen koçsun, ne demek niye uğraşayım? Yükselenim oğlak. Öyle bir baskı geldi ki artık iyice sindim. Şimdi Plüton kovaya geçtik ama. O oğlak dönemi sona erdi. Ve geçtiğimiz hafta Ay Akrep Burcu'ndayken matematiksel olarak o kilit döndü. Artık yani yavaş yavaş oraya doğru gitmeniz gerekiyor. Çünkü o otoritelerin enerji kaynağı bitti matematiksel olarak. Şimdi herkes kendi vizyonuyla, kendi yetenekleriyle ön plana çıkacak. Ve buna start geçen hafta değil, senenin başında başladık. Ama senenin başında Plüton Oğlak hala o matematiksel enerjiyi alabiliyordu. Şimdi artık alamıyor. Bitti. Artık soru işaretine gerek yok. Dümdüz yardırmak gibi durumumuz var. Mayday, mayday. Orada yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Sonraki videoda Boğa burcunu anlatırız. Şimdi Koç. Yani videonun tamamı değil. Koç burcu dünyada ne işler yapabilir? Ateşle ilgili, yöneticilikle ilgili, liderlikle ilgili, etrafınızda sizin beceremediğiniz bir şey mi var? Çekindiğiniz, siz Başak mısınız? Bulun bir koç, ona hakkını, değerini verin, sizin adına paramparça etsin orayı. Paramparça eder orayı o. Ama büyük bir liderlikle paramparça eder. Sizin alamadığınızı size vermeyenler koçu gördüklerinde hani gönüllü olarak verecekler zaten. Vermekten başka şansları kalmayacak. Çünkü koçun özelliği bu. Yani öyle bir tatlı dille alır ki istiyorsan verme. Vermezsen şiddetle gelirim. Sıkıntı yok. Aynen. Koçun en büyük özelliği bu. Şimdi bakalım. Yarın Ay-Satürn kavuşumunda neler olacak göreceğiz. Oradan geçer geçmez Neptün'le kavuşuma geçiyor. Bakalım bu burçları tarotla nasıl etkileyecek. Evet. Koç burcu. 1 numaralı kart. 1 numaralı ev zaten. 2 numaralı kart ve 3 numaralı kart. Der ki. Şimdi geçtiğimiz süre zarfı içerisinde bir takım seçimler yapmakla meşgulmüşsün. Yapayım mı, yapmayayım mı? İkizler Burcu tarafından yönetilir. Çok yüksek bir heyecan verir. Bu heyecan gerek ticari bir heyecan olur, gerek tensel bir heyecan olur. Ama onun sonu bir seçime doğru gitmek zorundadır. Yapacak mısın, yapmayacak mısın? Çünkü yaparsan bir sonraki kart bir dönüşümü temsil eder. Çünkü seçim yapıyorsun, o seçimin sonunda bir dönüşüm gelmek zorunda. Aha da burada. Ölüm kartı. Bir modül sona ermek zorunda. O seçimi yapmak zorundasın. Şu bile bir seçimdir. Bir seçim geldi, onu değil elimdekini seçtim. Bu zaten vardı, ben bunu seçmeye devam ediyorum. Bu bile bir seçimdir. O yüzden sayın koçlar, sayın yükselen koçlar, 2 tane büyük arkadan bak. Aşıklar kartı zihni temsil eder. Ölüm kartı maddesel modül dönüşümünü temsil eder. Done. Son kart ama Achtung. Bunun için kendini kanıtlaman gerekiyor. Değneklerin kraliçesi var burada. Sen zaten kendini çok sağlam bir şekilde kanıtlarsın sayın koç. Orada sıkıntı yok. Orada hiçbir sıkıntı yok. Ama bari yavaş sonuna göre ayıp denen bir şey var arkadaşım. Adamı hasta etme. Aynen. Yavaş yani. Kanıtladın da kanıtlayacağın şeyi yok ettin. Onu nasıl yapacağız? Fazla yıkıcı olma. Hani bırak, zaten Plüton senin adını yıkacak. Onda sıkıntı yok. Sen sadece kendi yeteneklerini göster. Gerisini Plüton'a bırak. Yani üstüne vazife olmayan yıkıcılığa bulaşma demek istiyorum sayın koç. O sebepten dolayı bu 2 günü iyi kullanmak gerekiyor. Çünkü sonuç mutlaka zaten bir seçimle bir dönüşümü gösteriyor. Mayday, mayday. Achtung sayın koç burçları. Şimdi bakalım boğa burçlarına. 12 numaralı ev. Geçmiş neylerle kapanıyorsunuz acaba? 1 numaralı kart, 2 numaralı kart, 3 numaralı kart sayın boğa. Ne diyormuş?
geçtiğimiz süre zarfı içerisinde bir takım fırsatlar elinize gelmiş. Değerlendirebildiniz mi? Değerlendirebildiniz mi? Çünkü bak, değneklerin dokuzlusu der ki, o gelen fırsatlarla beraber artık o kırılma noktası. Çünkü 12 numaralı ev oğlum. 12 numara. Orada bir kırılma noktası olmak zorunda. Oradan çat diye bir numaralı da geçeceksin. Tam şu anda Ay Koç burcundayken sen boğa olarak matematiksel eksi değerdesin. Yani savunmaya yönelik. Değerlerini korumaya yönelik. Yapamazsın abi. Mümkün değil. Sıkışırsın köşeye, sıkıştırırlar köşeye. Sana zorla illaki o kırılma noktasını yaşatırlar, yaşatmak zorundalar. Sen kendini Plüton kovaya geçebilmek için aşmak zorundasın sayın boğa. O 12 numaralı evi çat diye kırmak zorundasın. Yoksa Satürn girer, Satürn gelir devreye. Sen oradan kıramadın mı? Evet, bunun bölümü olan vücudunda hangi kısmı temsil ediyor? Sağ kolum ama sebep niye sordun? Çat! Sağ kolunu kırdı. Sen oradan yapmazsan ben sana buradan yaparım. Yapacak bir şey yok. Bu matematiksel bir sonuç. Yaşamak zorundasın bunu. Ya onu sen kendi isteğine yapacaksın ya da öbür taraftan Satürn yaptıracaksın. İstiyorsan yapma, sen bilirsin. Gelelim şimdi İkizler Burcu'na. 11 numaralı dış kaynaklar evi. Sahibi kim? Kova. 11 numaralı evin Kova. Yani dış alandasın. Bakalım sayın ikizler dış alandan kendini manipüle etsin be. Kendini manipüle etsin. 1 numaralı kart, 2 numaralı kart, 3 numaralı kart sayın ikizler. Diyor ki bir süre önce dışarıdan o kadar çok etki geldi ki kendi kontrolünün dışına çıktın. Kader çarkı. Ve o bir akış dönüştürmekle meşguldü. O akış muazzam bir noktaya doğru gitti eğer izin verdiysen. İzin vermediysen şu anda işin var zaten. Şu anda tahminen Arap saçına dönmüşsündür. Arap saçına dönmene hiç gerek yok. Senin bir yön tayin etmen gerekecek sayın ikizler. O Arap saçı durumu tamamen ondan kaynaklanıyor. O yönü tayin ettiğin an o Arap saçı dediğin kargaşa kendi kendine açılmaya başlayacak. Çünkü alacaksın elini benim bu taraftan gitmemiz gerekiyor. O kendi kendine açılmaya başlayacak hepsi. Ama bunu yapmadığın takdirde o katar çarkı orada bir enerji sıkışması yaşatır. Kendi kendini, çevreni ve herkesin de seni baskı altına sokmanı sağlar. Önce sen kendi kendini alırsın, sonra çevreni alırsın, sonra senden beklentisi olanlarla seni baskı altına alırlar. Bam! Ne oldu? Yap artık bir şey sayın ikizler. Hangi bağlantıyla nereye gideceğiz? Ayıp denen bir şey var ya. Allah Allah. Ay koçlu oğlum. Bir şekilde bir şeyi yapman lazım. Bitti. Nokta. Aynen. Adamı hasta etmeyin. Gelelim şimdi yengeç burçlarına. Ayıkla pirincin taşını. Kariyer evi oğlum boru mu? Sahibi de Satürn. Satürn nerede? Koç burcunda. Yani 1 numaralı ev. Yengeçte matematiksel olarak boğa gibi eksi değerde. Savunmaya yönelik. Aman sıkıntı çıkmasın, güvenlik alanım gitmesin. O güvenlik alanını inşa eden kim kardeşim? Ben. O zaman o güvenlik alanına bir şey olmasından korkacağına onu inşa eden kendine güvensen nasıl olur? Bu durumda orası yıkılsa da ki her güncellemede ilk halinden kat dönüşüme uğruyor. Bu durumda senin yıkılmasından veya zarar görmesinden bir korkunun olmaması gerekiyor. Ne olacak canım? Yani bir daha inşa ederim. Bunu ben yaptım zaten. Done. Ve her yaptığında bir sonraki yapış çok daha kolay olmaya başlayacak. Ama sen bir kere yapıp da diye gidersen o orada yıkılmaya mahkum. Çünkü güncelleme gelecek kardeşim. Ayıp denen bir şey var tabii. Sayın yengeç burçları 1 numaralı kart,
2 numaralı kart, 3 numaralı kart. Oradaki tek handikap onun yengeç değil de başkası yaptıysa yengeç için. O zaman o yetenekleri gelişmemiş demektir. O yetenekler gelişmemişse yeni bir güvenlik alanı oluşturamaz kendine. Çünkü başkasına yaptırdı. O kaslar hiç gelişmedi. O zaman durum daha kötü. O kaslar acıya acıya gelişmek zorunda kalacak o zaman. O farklı bir durum. O zaman zihinsel işkence çekecek çünkü o kasları geliştirmesi lazım. Aynen. 1 numaralı kart, geçtiğimiz süreç zaten o yatırımlarla meşguldünüz. Ancak şu anda Ay Koç burcunda olduğu için önümüzdeki 2 gün tamamen hesaplarınızın duvara tosladığı bir süreç. Çünkü Koç ateş elementi, ateşin kardinal burcu ve Satürn orada. Siz suyun kardinal burcu. O hesap illaki tutmayacak. Bu durumda devreye girecek olan şey ne? Sizin en kıymetli yeriniz, antenleriniz. Onları kullanacaksınız kariyeri işlerken. Başka bir matematiksel olasılığınız yok. Bunun için önce sınırlarını belirleyeceksin. Çünkü senin bir gölge yanın var. Kendin için mücadele etmeye kalktığın an farkında olmadan herkes için aynı anda mücadele etmeye başlıyorsun. Ne oluyor? Sınırlarını ihlal oluyor. Bunu mantıklı, matematiksel bir şekilde yapman gerekiyor. Senin sınırın nereye kadar? Artı 3. O zaman artı 4 olamaz veya artı 3,5 olamaz. Artı 3,1 bile olamaz. Ama ona kıyamam. Bu durumda sen kendine kıymış olacaksın ama. O matematiksel sınırı çizmek zorundasın. Yapacak bir şey yok. İstediğin kadar vicdanın veya duyguların acı çeksin. Hesabını tutmamasından daha mı iyi, daha mı kötü? O yüzden o çizgilerle oraya ilerleyeceksin kardeşim. Yapacak hiçbir şey yok. Orada ay kartı çıktı mı onun sonu olumlu demektir. Ama onu nasıl olumlu olduğunu sezgilerin sana söyleyecek. Antenlerin sana söyleyecek. Satelliten. Gelelim şimdi kime? Aslan burçlarına. 9 numaralı ev mi? Bildiğin gibi değil. Yani yaşam standardı, yaşam alışkanlıkları değil, felsefesi. Boru değil. Aynen. Aslan burcu 1, Aslan burcu 2 ve Aslan burcu 3. Ne diyormuş? Bir dur bakacağız. Allah'ım sabitler. Aslanın o inanılmaz sabitleri. Taktılar şimdi o sabitleri diyecekler. Ben takmadım oğlum. Kart taktı. Bak sabitleriniz. O sabitler. Aman tanrım. Bilinçaltı. Alışkanlıklarım gidiyor alışkanlıklarım. Bu benim için ölüm. Yani öl desen daha iyi. Yani ölebilir de. Yani orada kalsın ben öleyim. Nasılsa geri gelir. Yapacak bir şey. Yani kendinden daha fazla değer veriyor o sabitlere. Çünkü bilinçaltı için ölüm demek. Niye? Çünkü daha fazla enerji sarf edecek. Halbuki sivri zekaların haberi yok ki o bulunduğu noktayı korumak için harcayacağını düşündüğü şeyden 10 kat daha fazla enerji harcıyor. Ama o kadar bilinçsiz ki hayatının dengesini karıştırıyor. Dengeden alt üst oluyor. Korkuyorum. Hayatının dengesi gidiyor. Önümüzdeki süreç içerisinde bu resmileşecek abicim. Orada yapacak bir şey yok. Ay Satürn'e kavuştuğu an maddesel dengeler yön değiştirmeye başlayacak. O zaman ne yapacağız? Bütün yaşam standardı denen şey elinde yerler esiyor. Ne oldu? Ben hak ettiğim değeri alamayacak mıyım? Bunun için ne yaptın peki? Denge dönüşürken sen ne yaptın? Bulunduğum dengeden muhafaza ettim. İyi bok yedin. Niye? Korkudan. O dengelerle beraber dönüşecektin kardeşim. Sen de kayacaktın onlarla beraber. O sana en iyi nasıl geliyor? O şekilde hareket edecektin. Onunla beraber kör kütü kayacaksın demiyorum. Ona göre dönüşeceksin. Ve dönüştüğün anda hak ettiğini alacaksın kardeşim. Sen böyle kör kütük sabit beklersen sonuçlarına katlanırsın. Yapacak bir şey. Ondan sonra ona göre değer alırsın.
Hesabını tutmaz. Gelelim şimdi Başak burçlarına. En nomine Patris, en Filio, en Spiritus Sanctus. Ölüm. Başkalarının finansal kaynakları, başkalarının fikirleri ve dönüşüm. Aynı zamanda o fikirler uyuşmazsa borç. Bitti. Bakalım şimdi Başak'a. 1 numaralı kart, 2 numaralı kart, 3 numaralı kart. Der ki, çok sancılı bir süreç. Bildiğiniz gibi değil. Yani geçtiğimiz süreçten bahsediyorum. Mahkeme kartı çok sancılı bir sürecin içinden böyle çıkıyor, böyle buram buram. Şimdi yatırımlar zamanı. Tertemiz. Yatırımlar zamanı, başkasından gelecek olan yatırımları yönetme zamanı. O başkasından gelecek olanlar neler? Kupaların altısı oğlum, boru mu? Şimdiye kadar yaptıkların, insanlara verdiğin finansal hizmet, orada hakkını verdiysen ve başarılı olduysan onların dönüşü başlıyor. Bu da 8 numaralı ev. Başkalarının finansal kaynakları üstünden kazanacağın kaynaklar. Bitti. Onunla beraber kendini yaratacaksın. O değer ya da bilgi ya da kendini dönüştürmeyle olacak. Başka türlü olmayacak. Gölgelerin yüzü adına Sayın Başak. Önümüzdeki 2 gün. Mayday, Mayday. Bu. Gelelim şimdi terazi burçlarına. Mevzu ciddi değil mi? Of, öyle böyle değil. 7 numaralı ev oğlum. Ortaklıklar, ciddi işler ve ciddi ilişkiler artık nereye kadar giderse. 1 numaralı kart, 2 numaralı kart, 3 numaralı kart sayın terazi. Aha. Değersel dengeler bir süre böyle dalgalanmış. Tılsımın ikilisi. Niye? Çünkü dengeler değişiyor kardeşim. 7 numaralı ev, ortaklıklar evi. Dengeler değişiyor. Her şey daha resmi, daha kaliteli, daha üst seviyede olacak. Bunun için de senin iç dünyada dönüşüm geçirmen gerekecek. Çünkü ondan sonra da zaten 8 numaralı ev. 8 numaralı ev ne? Başkalarının finansal kaynakları ölüm. Yani boyutsal değişim ve tamamen dönüşüm. Önce kendi bakış açın değişecek, sonra dönüşmeye başlayacaksın. Ama bunu yaparken de gelen değerler bir süre askıda kalacak. Çünkü senin içeriden dönüşmen lazım. Ben bugüne kadar neler yaptım? Nasıl oldu? Dengeyi koruyabildim mi? Ve bunun için neler yapmam lazım? Done. 12 numaralı kart nedir? Somut dünya. 11 numaralı kart nedir? Somut dünya. Somut dünyada iki değişikliği aynı anda yaşayacaksın. Dönüşüm ve yükselme. Mayday, mayday. Çünkü o dengeler dönüşmeden daha yükseğe gitmiyor kardeşim. O yüzden adamı hasta etme sayın terazi. Ona göre hareket et. Yani birden dikey limite gidiyorsun. Dengeler oraya doğru gitmeye başlıyor. Bu mudur? Budur abi. Saldırın. Aynen. Gelelim şimdi akrep burçlarına. Gölgelerin gücü adına. 6 numaralı ev, organizasyonlar. Bu mudur? Budur. Otomatik olarak kararlar ve yöneticilik. Aynen. Sahibi kim? Başak. Ama akrebin 6 numaralı evi. 1 numaralı kart, 2 numaralı kart ve 3 numaralı kart sayın akrep. Ne diyormuş? Bir süredir kendinizi aşmakla meşguldünüz. Tılsımların 8. Aşabildiniz mi? Nedir son durum? Şirketimizin son durumu nedir sayın akrep? O dümenin başına geçtiniz mi? Çünkü o dümen böyle bunu ittirip böyle gitmeye başlayacak. Mecbur yapacak hiçbir şey yok. O organizasyon yön değiştirecek. Yapacak hiçbir şey yok. Nereye gidiyor? Bil bakalım. Çok daha kaliteli bir yere ama bunun için ikili üçlü görüşmeler yapman lazım. Tılsımların onusu diyor ki öyle bir dümen gidiyor ki çok köklü ve çok kaliteli yere gidiyor. Yani
içeriden dışarıdan aynı anda güncelleme. Game over. Update is downloaded. Bitti. Bittiyse yapacak bir şey yok. Update is downloaded. Gelelim şimdiki yay burçlarına. 5 numaralı ev. Yaratıcılık evi ve onu organizasyonlara aktarma evi. 1 numaralı kart, 2 numaralı kart ve 333. Aynen 3 numaralı kart der ki bir süre önce değerlerinizle meşguldünüz sayın yaylar. Şimdi o değerleri daha değerli hale getirecek fırsatlarla karşı karşıya kalacaksınız. O yaratıcılığı orada çalıştırmanız gerekiyor zaten. Ben bu değerlerle bu fırsatları nasıl değerlere dönüştürürüm? Ve onun için direkt bodoslama yardıracaksınız. Mücadeleye girmek zorundasınız. Matematiksel olarak sayın yay hiçbir şeyi ertelemek veya yaparım demek gibi bir şansın yok. Neden? Çünkü Ay Satürn kavuşumu var. Bitti. Onu şu anda değerlendirdin. Değerlendiremedin. Kendi turşunu kur. Aynen. Olayın turşusunu kuramazsın. O gidecek. Ya şimdi yaparsın. Ya asla yapamaz. Durum ne? Ya şimdi konuş. Ya ömür boyu sus. Yani yapacak bir şey yok oğlum. Yap değerlendirseydin. Bize ne? Gelelim sayın Oğlak burçlarına. 4 ve 5 numaralı ev. Hayatımın merkezi ve bu merkezde benim yapmak istediklerim, fantazilerim. Bu merkezle ilgili fantazilerim. 1 numaralı kart, 2 numaralı kart ve 3 numaralı kart sayın Oğlak. Bakalım fantazi dünyası ne durumda? Bir süredir o fantazilerle meşgulmüş zaten. Kupaların kraliçesinin selamı var. O fantazilere daha önce yaptığın fantazileri görüp beğenmiş olan kişilerin o fantaziye de dahil olabilir miyiz kardeşim? Herkesin bir özel hayatı. Baba çok güzel yapıyorsun ve bildiğin gibi değil. Yani tadı damağımızda kaldı oğlum. Aynen. Yapacak bir şey yok. O zaman şöyle yapmamız gerekiyor. Ermiş kartıyla. O zaman şu yönden gideceğiz. Yürüyelim baba, hiç sıkıntı yok. Sen varsan biz de varız. O zaman şu değeri katmanız gerekiyor. Hiç sıkıntı yok. Katarız şerefsizim. Çünkü yapacaklarını zaten gösteriyor. Ama o yönü göstermen gerekecek. Sayın Oğlak. Bir durun lan, bu level'a yeni geldik, bir nefes alayım. Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun ya. Aynen. Ayıp denen bir şey var. Bildiğiniz olur mu? Bir nefes alsan nefes almak yok. Hani nefesin kesilince alırsın zaten. Sayın Oğlak. Çünkü Ay Satürn kavuşumu oğlum. Satürn senin yönetici gezegenin. Bitti. Gelelim şimdi Kova burçlarına. 3 numaralı ev. Düşündüklerini olgunlaştırma evresine taşıma vakti. 1 numaralı kart, 2 numaralı kart, 3 numaralı kart sayın Kovalar. Ne diyormuş? Bir süre önce sınırlarınızı belirlemiş olmanız gerekiyor. Yaptınız mı? Kılıç. Mantıklı, adil ve sistemli bir şekilde o sınırı çizip o sınır adına şimdi hak ettiğinizi değeri alma zamanı. Çünkü sınırlarını ihlal ettirmedin. Onun bir ödülü var sayın Kova. O ödül yavaş yavaş olgunlaşmaya başlıyor. Senin o olgunlaşmayla beraber dönüşümün başlıyor. Ben bunlardan neler öğrendim? Şu anda o aşamaya gidiyorsun. Bu öğrendiklerimi nasıl değerlere dönüştürebilirim? Ve bunun için de değişikliklere gitme ihtiyacı hissedeceksin sayın Kova. Çünkü bakış açın komple değişik. Ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Öyle. O zaman böyle yapmamız gerekiyor. Tamam, bitti. Yardır. Sıkıntı yok, yap. Dükkan senin. Aynen, bitti. Düşündüklerini aktarmaya başla. Hiç sıkıntı yok. Yardır.
Sayın Komutan. Bitti ya, bu kadar. Bu basit. Gelelim balık burcuna. Değerler evi kardeşim. Değerler evi. Koç. 1 numaralı kart, 2 numaralı kart, 3 numaralı kart sayın balık burcu. Der ki bir süredir bambaşka şeylerle meşgulsünüz. Dünya kartı. Başka adresler, başka projeler, başka dünyalar, kendinizi aşmış olmanız gerekiyordu. Şimdi oraya kendi damganızı vuracaksınız oraya. Burası artık benim inandığım yol, yardırın buradan. Değerler evi çünkü, kendi değerlerinizin evi. Orada -0.1 kararsızlığın olmaması gerekiyor. Bak 1 demiyorum, -0.1. O bile olamaz. Baba o sıfırın altından hiç ilgilendirmiyor. Balıksa ben işimi garantiye alırım. -0.1 kararsızlık olamaz. Çünkü o kararsızlık balıkta olursa o 0 -1'e dönüştüğü an balığı orada bir daha göremezsin. Bık gitti. Ne ara gitti? İşte ben ondansa -0.1 koydum. O yüzden koydum. Yani onun kaçma riskini sıfırın altına koyduk. Ulan buna bir bok yedi. Balık gibi gidemiyorum oğlum. Ne yaptın lan delikanlı gibi söyleyin. Ne yaptın? Pranga vurdum üstüne elektrik verdim. Hadi git gidebiliyorsan. Ya takı şey yok kardeşim. Bana ne? Ben işimi orada garantiye aldım. Tamam oh ne oldu? Uyuyun sıkıntı yok. Oradan gidemez. Yemez gitmeye. Arkadaşlar benlik bu kadar bugün. Ben Ozan Kurtbay. Daha sonraki videolarla görüşmek üzere. Şimdilik herkese arrivederci. Eyvallah.